Бусалба стаг муха хила веза хьуна аьлча, ша дийна волчу замангахь бусалбачу нахах дика цӀе йоккхуш хила везаш ву иза. Бусалбачу нахах дукха везаш хила везаш ву иза. Ша дӀакхелхинчу хенахь а, бусалба нах и хьахавеллачу хенахь а, Дела реза хуьлийла цунна, ма оьзда стаг вара иза, ма дин долуш стаг вара иза, ма Делах кхоьруш стаг вара иза бохуш, тӀаккха дика цӀе йоккхуш, диканца хьахош хила везаш ву бусалба стаг. Иштта и валахь, декъала хилар билгало ю иза. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш хевшина Ӏачу хенахь, герга ду шуна, ялсаманин охӀланах верг, жоьжахатин охӀланах верг шуна вовза, шуна билгалвала герга ду шуна аьлча, асхьабаша элира: Делан Элча, стенца хуур ду шайна иза? Муха хуур ду шайна иза аьлча, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Биссанаил хьасан вассанаис саййи», дикачу агӀор и хьастош валахь, дика цӀе йоккхуш валахь, бусалбачу нахах и везаш валахь, и ялсаманин охӀланах хилар билгало ю шуна, нагахь санна вон цӀе йоккхуш, вочу агӀор хьахош валахь, и жоьжахатин охӀланах хилар билгало ю шуна аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта билгалдаьккхира. Цундела шен дика цӀе йоккхуш хила везаш ву бусалба стаг. АллахӀ Дала диканехь садогӀийла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.